Nyob rau puag thaum ub nyob rau hauv ib lub zos txawm muaj ib tug tub ntsuag txom txom nyem. Tus tub ntsuag ntawd ces nrog niam tij thiab tij laug nyob xwb, ces niam tij thiab tij laug yeej tsis hlub li. Niam tij thiab tij laug ces tsuas yog coj tus ntsuag ntawd coj mus zov liaj zov teb nyob rau puag pem tej zov nyuj zov twm xwb. Ces nyob thiab nyob tus ntsuag ntawd twb nto hluas nraug, twb tsheej ib tug txiv neej yawg lawm ces tus niam tij txawm cem cem tus ntsuag, ces muab tus ntsuag ntiab ntiab ces tus ntsuag txawm mus nyob tus ntsuag lawm. Ntsuag thiaj li tau mus ua ib lub pheeb suab nyob rau puag tim ntug zos. Ces tus ntsuag ntawd tsuas yog mus ua tej daig nyog me nyuam teb me me. Ib xyoos no ces tau li ob peb hnab nplej txaus tus ntsuag ntawd noj xwb. Ces nyob rau ib hnub ntawd tus ntsuag thiaj li tau mus saib tus ntsuag cov qhaub uas tus ntsuag cuab cia. Ces ua li cas rooj qhaub ntawd txawm mag muaj ob tug plis no na. Ces tej thawj roog ntawm no txawm mag ib tug ces tus ntsuag mus txog ces tus ntsuag hais rau tus plis hais tias, kuv tej qhaub kuv tej yej kuv cuab cia es mag mag nas mag noog mag daj yej qaib qus es los muab noj noj heev ces txawm yog koj tus plis no ntag puas yog? Zaum no mag koj lawm ces kuv coj koj mus ua kua txob ntag na. Ces tus plis ntawd thiaj tau thov ntsuag tias, Ntsuag lauj, thov lauj, yav tag los mas kuv yeej lees txhaum, kuv yeej tau los noj noj koj tej nas tej noog, koj tej nraj tej yij koj cuab mag no kuv yeej tau los nyiag nyiag noj lawm. Tab sis txawm li cas los thov lauj, koj tso kuv txoj sia zaum no es nyob xab theeb lwm hnub, yav no rau tom ntej koj ho ntsib txoj kev txom nyem twg los koj hu txog kuv no ces kuv mam li los pab koj lauj ntsuag lauj. Thaum tus plis thov thov tus ntsuag li ntawd tag ces ntsuag thiaj li tau muab tus plis ntawd tso. Ces ntsuag rov qab mus suav toj rau cov pem ntej pem. Ces thaum ntsuag tuaj txog pem ntej no ntsuag rov qab tuaj, ces rooj pem no los rov qab mag dua ib tug plis thiab ces ntsuag rov qab hais rau tus plis ntawd hais tias, koj tus plis no ntag puas yog tus uas los noj noj kuv tej nas tej noog tej nraj yij qaib qus kuv cuab cuab mag hauv kuv cov yej cov ntxiab no ces yog koj tus ntawm koj los nyiag noj ntag puas yog? Zaum no koj mag kuv rooj qhaub lawm mas kuv coj koj mus ua kua txob thiab kuv coj koj mus ntxuag cawv xwb ntag na zaum no. Ces tus plis thiaj tau thov tus ntsuag hais tias, Ntsuag lauj, thov lauj, koj txhob coj kuv mus tua noj, kuv mam li mus ua koj kwv koj tij ntsuag lauj. Kuv mam mus nrog koj nyob, kuv txawj txawj hu nkauj tas zog li hos. Kuv mam li hu nkauj rau koj mloog os ntsuag. Ntu no tuaj lawm koj nyob qhov twg, kuv pw tsis tau, tseem nco, tseem nco txog wb txoj kev sib hlub, tseem nco ntsoov tus thaum ub deev deev tsis yuav, tus thaum yuav luag tau yuav es ua tshee pluag. Koj lub cev nkauj kuv yog thawj tug xub tau, kuv lub cev nraug koj yog thawj tug xub qhib. Khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau deev, tas kuv lub neej thiaj li plam koj, vim tsis deev koj tuaj puag thaum ntxov. Es ntsuag, thov koj txhob tua kuv es kuv mam li mus nrog koj nyob es wb mam li mus hu nkauj xwb ces neeg thiaj tag qaum pes nqa nyiaj nqa kub tuaj rau koj xwb ces tsis tas khwv li os, koj thiab kuv wb noj tsis tag li lawm os ntsuag. Ces thaum tus plis thov thov ntsuag li ntawd tag ces tus ntsuag kuj tsis coj tus plis los tua noj, tus ntsuag kuj coj plis coj los ua kwv ua tij li tus plis ntawd thov ntsuag. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces txawm muaj ib tug los pav tuaj mus ua lam ua luam, tuaj mus dhau ntsuag lawv lub zos. Ces tus ntsuag ntawd thiaj li tau cab tus ntsuag ntawd tus plis tuaj nyob pem kev tshuam tos tus txiv los pav ntawd. Ces thaum tus txiv los pav ntawd los txog pem ntsuag ces ntsuag thiaj tau hais rau txiv los pav hais tias, Txiv los pav, kuv tus plis no sis txawj hu nkauj heev lauj, hu nkauj mas kho siab zim xwb hos. Ces txiv los pav txawm teb rau ntsuag hais tias, Puas muaj tiag mas ntsuag, koj niag plis no es kuv saib mas ntshe tsis txawj hu nkauj vaj. Tib tug nyuag qhov muag hle hlo li koj xwb es puas paub hu nkauj a? Txiv Lauj Pav es koj hais li ntawd, yog kuv tus plis no hu tau nkauj li kuv hais koj ntawd koj yuav muab dab tsi rau kuv? Ces txiv Lauj Pav thiaj rau hais rau ntsuag hais tias, Ntsuag, tsis hais dab tsi ntau li, yog koj tus plis ntawm koj txawj hu nkauj npaum li koj hais no ces koj kom nws hu nkauj rau kuv mloog. Yog tias nws hu tau npaum li koj hais no ces kuv muab tag nrho kuv tej nyiaj tej kub ntawm kuv lub cev no rau koj. Ho yog hais tias koj tus plis ntawm koj tsis txawj hu nkauj no ces kuv coj koj mus ua kuv ib tug qhev ev kuv tej khoom, kuv coj mus ncig toj ncig pes, ris kuv tej ntaub tej xov kuv coj mus muag ib lub zos dhau ib lub zos, es koj mus ua kuv qhev nrog kuv nyob. Ntsuag thiaj li lees rau txiv Lauj Pav hais tias, Ua li los ua li ntawd, yog hais tias kuv tus plis nws hu tau nkauj li kuv hais koj ntawd no ces koj nco ntsoov koj tej lus hais. Ho yog hais tias kuv tus plis hu tsis tau nkauj li kuv hais koj ntawd no ces kuv mam mus ua li koj hais thiab, txiv Lauj Pav. Ces ntsuag thiaj tau hais rau ntsuag tus plis hais tias, Me kwv plis, koj sim hu nkauj rau txiv Lauj Pav mloog seb. Leej muam nkauj Hmoob puas tau hu tsaug zog, puas kam tawm tuaj nrog peb nyob ib pliag? Tsis tau hu koj los ci puas chaw tiag no, tsis kub siab dhau heev lawm. Ces thaum ntsuag tus plis hu nkauj rau txiv Lauj Pav mloog tag ces txiv Lauj Pav swb lawm, txiv Lauj Pav thiaj li tau muab tag txiv Lauj Pav tej nyiaj tej kub ntawm txiv Lauj Pav tus kheej los yog txiv Lauj Pav lub cev rau ntsuag tag ces ntsuag thiaj li rov qab coj ntsuag tus plis ntawd los nram tsev no dua lawm.